hadisa ko ko almata kanu ni be o kono hadisa ye tiya mo ko hadisa ke koy ha an shi mu yi daga hadisa bolele do u ye ni sebe o kono Allahu akbar ya ba ma o tuma ka fo yi ka zon noro la o hage kai ka mun kirun na kiru ko yin galin no ya siga shi tawla o chen wallahi solo alikama jodo walu ya femiye walu ye alakira sallallahu alaihi wasallam sallim alayhi damanu ka alakira nya yoro na ka fo nye dienge ema imando mina iswali kama jodo fika fo atuta ne mimo o je ni yoro la alakira ire ko do ne ngo fa mamunu mina bla je ko no lubo o mission inge o lu e walu de chedo mami ni suru nyanu la ibe kuna ja soro nuye ni yedumini ku fe ibe kuna ja soro nuye itega do lu bolo ibe kuna ja soro nuye ku ye yena ibe kuna ja soro nuye farda kele zali ko fe ishi be kono nyina ma ya kono fu emeke iye farda kele zali walu karta no fe alkama jodo kishila Allahu akbar ya fama solo ni alaka bsa man yawo de le ma mi shiga olasa alaka bsa man ati bolo ati bolo ati nywa ngara bolo abadi mamin gada ye mamin gadi o tiginya ma fa abado ma wallahi o tumana kafo awa hamdalillah bil da shukura lahu abada o kuma kasida mana mi mala o yeni me ay kasida damne anya damne ne ya kawmide solo kila ke masa ban kila tani saba ala e fon fanji nabi man wake man wa mu wannani abe kulula ka mo de la abe ko ya kawmi yanga mo wole daka nabila musa kala ya kawmi nabila musa ya ka jama wele nabila nuhu ayaka mo wele ako ya kawmi yanga mo ala ya ti mamunu ma ulu kodo ani munu mena klike na kodo be yi ka ma wele wallahi me ka do hagika ere la kasida pe midda sha mala ere de ba da du jukuna folo ka toka avoye awa atigla ma du jukuna o toka fo na ne mi wol ma janya tega fo ya fama o buddo alal wasili to tijan ya huwa al hamawi siru abiddo odeda yoro mina o kasida dala yoro mina mudardari ani awa kasida bidda do na so sha mala ba mudardari chemin ya da ni mudardari cha be kulo keme shegi ne ma ya fo yoro na ke sigi ni jarabi kala ne ndro shego bi sega betawa sha mala ko na mu ko mi sega beta kunna am yuqbal shegu wallahi ya donc o mai ba do o yoro de la ka fo ma nyumanya atome feminga o ala ele de ka koyi ya fama kurubu solo mene musoni ati tama duguma ko wolo ngula ni bila fa ka to kurubu sigile kulo ba mangana ya famu de kan fa bete mimma kan fa la domina fe bebe teme alika yamaro de kono wallahi o de ko so tani kilela doni ba do ko me ay kitabu jugu glation sanika ayo be majugu ya milao wallahi nabila yusufu abalmo ma ferewa ya fere la ba maka here ya mawa o opma o de be to la ko iza gadara allah shi ana ya sababu nala kullati ka bazon ake sababu alabo latiga ma wala mita yira bana mina nyefe o bebe ka here ya kuma wallahi ya fama ale kitabu glation sanika aka fasu masakan neni o tuma pasiga ale kenan so tanna amasiga ka kile dakbo donc c'est da kitabu la kama fasu masakan neni abaga fo ne de kota me abi puma inveve ba ba ne so dane to koy ay hagla en ne jugu chama fara nyanga to muna asura ta fasu masaka moroko masaka fe ko nyame ko kamale madugula sa ko shantani kwa kitabu gilaika kwa beki nenu la ko sebe ko nyere kitabu nyenyena ayo ko ama ko de pe abe dugula ya naga toro masama wallahi sa shantani solo shantani ga zawiya jo wati fasu masake aya aseko na folo ferele ayo diga tari shantani ma kaka ayere de mena aye shantani wari mondo ka bla amadu aka zawiya la shantani zawiya jo ka bantu mamina masake invana sirifi dokoy so tani wari mondo ka diga ta dama ka foko anicha ani baraje mi do kinye komi doni nguma nyera bolo o sela ka laba eta me do anable so tani aka wari sega ala madu ala amiga ya la aka misu la jabani ya fama ala kutala wane baw olu le bina na chenchena ashimai ngwamba nyini sugu kono ya fama a wari nyini tugo a halala ya na haram ya yin gal digade so tani ga zawiya je to amma fasu masaka ka wari mine doni ba yo kiboro metuma mina sa ko mi so tani ko meda lenye ashina ga ka kirabu glali damne jugu o ma na tara ni nguma fo masaka nye masaka ko so tani fura dama naga toro masama saba ya yira ne la so tani ya yira ko inglale no ako je fanga onye odila awma ako nga lahara konye
ko nyenyi na adama dum ko ala wodi awma mana klale no e ka wari awa doni nguma nyira bolo sira ka ko wallahi solo tani ku da fa la ide fantante ya fama na mi ko nyenyi na nga nyenyi pe mi jiyan so te daga lahara so ochi yo fama ya da be doni ko na ti ya wuruji ko ami lahara de soro ochi o fe mi lahara soro lahara de muso dun yen o de saka jiyan soro so di de sala ya fama o tuma sabu ka damunga so tani ka nyame gwena bandu della ka be u ka dono la ka nyame keme kono don ndara ki wula Allahu akbar nyame keme kono don nyame gwena na minge ama sega do soko na to la belemele na so tani bola kala mamga ko aka do soko no aya wole na dole ka nyame keme kono don ko acha mame alafe ko minga gela le son talman ni farda kala ndema na ka na ma soko seli ko de ba ni toro ko nyame keme kono don ko acha mame alafe Allahu ya fama solo nyeli man yade nyale fasu masakei aye awa a teni so jala tumamina opmana ale tala ka so fasu masakei ma bla ta son tan na son tan na uyi polika ga ba tumamina akonya ma ki baka kida buglan ka yelen na la kai mu adama da yalla Allah de be bayan neni maki shutala moye kuma fonya ki baka mimina shima ibn la ko shimuna aywa so tan ko jon ya funya ya to ko faaye akoy bisiga ma bla ka taka so sitan abe soko na datugo me adala ni wati na abe ga kuma jugo wore sebe ga faraka kidabu sebelenga o ke gardu ke ani kidabu betana wa he manyuma masayo ko abe se aywa o robbe fazu masaka mo bla ka tano fe ka ta da kongo Allah akbar wa sala abe soko ne ko ba ni so jala ay tajma ku no ko ba abe ke dole sebe ga faraka ro lenga ya le ni papier be me kana na kana di fatu masaka ma Allah ay asoro la le bulu no le do ale le balaka wala fi ga fazu masaka son tanima jien fanga mayine wallahi ako son tanima ako son tani ko nala la saka fo ni tala ka fo etat dalende ako ngasa kunyin gali kelime mo yin gali kila ako ni ali nasoro etat ki dabu gilale ni fana na tanyu angalama iya do sugo dini wati na ka fa kan ga soro aka zo de machine ngono asigi me fana ni wati na beka do sebe ka fara kuma koro lenga o do to di ka soro mana atenyu angalama fana ta kalama yo do to di ni kali gele so ntane ko ma ko ako o yoroyin ako tumo na na kalimi shu dabala ninga soro ka sebele ka papier jeka ako fie do de bi bo alaka yamoro yalla wallahi o bina papier goshi awa fie bina papier de goshi ninga dabaji ja atambe ko yani fie ka sebele ka bama fie mi tema alele fei kolo ka soro ka sama ko de ko so ale ado Allah fasu ba ka so sani ta tabla ka so anona neche ya fama manyuma ngo bani sogole wallahi solo angata ibi sakana Allah abi oda o kuma ni minga ngako ko bana soro ko nyafo wallahi insha Allah la ilaha illallah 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 والإخوان كسن من الإيمان لولك المحبة سقانا الله والإخوان كسن من الإيمان والكسن المحبة ako amma anga anyere ni anyere ni anga ni anyere ni karaba ni jadi ikaka alako reke banyu wanyu solo alama de ni ala ni mi no nyana ni tire tan ni dungo fe ti alabato iki yere ni jadi ke ni karaba ala ki de me karaba li ka sega kinye ni jadi to mun ki balma welete wal eke wani mbalo de balma ko yi i muso ni dew isi ni munu mbola nyana i fadi munu mbola nyana solo abela jile wele ay ka ala ko ka jira ula wallahi ya fama ko ni yoke ike ala ko kanu ke ere yoro ke shego kanu ga yero solo sharti dobe ni mami ni yayi ka shego kanu do ko ale du ko na be tiga wudu ko ya ko ta jo kele ni faina ni yayi shego kanu do ko ale itu ko na wati mina kai ka tiga wudu ko ya Allahu akbar ya fama solo kala no mi nyu anna ni shego kanu de tuma do farkolu ka barakata be dese nga farkolu ka barakata de mena dese yoromna itu sukun kanu bi sey itu sukun kanu ka sey odu amto ko odu o ka o
ayiwa y'a faamu so tani ka cɛba kun bɛ yen u b'a fɔ o ma ko Seku Muhamadu Hafizu o kun bɛ to k'a dugawu kɛ a m'a ɲini Ala fɛ a ko Ala m'a ɲini fɛ ni n farikolo ka baarakɛtaw dɛsɛla yɔrɔ min na n dusukun kanu ka se o yɔrɔ la wallahi lazimu kɛli sɔgɔma ni wula don dɔ ta bɛ k'a la a tɛ kɛ sɔgɔmada fɛ o wallahi sɔgɔma ta bɛ taa ka fɔ wula fɛ i bolo i b'a fila fara ɲɔgɔn kan walima don dɔ wula fɛ ta i bɛna ka fɔ su fɛ walima fajiri welelen kɔfɛ i b'a ni o don ta fajiri fara ɲɔgɔn kan mais dusukun a ka sɔrɔ tuma bɛɛ dusukun danganiyalen don k'a fɔ n karamɔgɔ ye fɛn min ye a bɛ se ka se Ala ma i jigi ɲɛnen don a la i y'a faamu k'a fɔ a bɛ se k'i se Ala ma an ka taa وثالثها بمعرفة الإله نبوت أنا تنبي سادة وثالثها بمعرفة الإله نبوت أنا تنبي سادة solo akoya ko ko sontani ke ko sa malaka ko ko nyere bela jile farale nyanga ka so passement ko nya sabade wasalisuha akoyi mbela jile farale nyanga so passement mi mala ko nya sabado a so passement folo o de istighfar astaghfirullah ala ya fama Allah mais bi astaghfirullah fo ke ka suri hagili fana bila ma fa fo e hagili bila le no ka fo ala ya fama solo ni nyoro nga gele ko sebe kala ni wanga hagili to yana wallahi kama me ni si uri la dole ko tin fili dole ko ta astaghfirullah ay solo tede ayo e bi fo ka suri ni hagili jole no fa e be na kuma mi boy ka do ka fo e be ka ya fa ni ko astaghfirullah e ka suri miri jigi mala ka fo ala ya fama astaghfirullah e miri ka jigala ka fo ala ya fama toujours itu suka tawo no fe wallahi ako de aso fazema folo e aflana o de salatu ala nabi ala e kungo e ti selite shuti hijiti jakabo ngai ye ko bi minge no e salatu yi e pini ga meleka o be soli kiraka aya damna ayere la ko inna allaha nere alaba wa malaikatahu ananga meleka o yusaluna ko me soli ke wallahi ale ni meleka o bi minge o bi kati yoro la ayoro mi ala yere de bo yoro do wallahi akunga yayo halijina ya au mogo jama amanu munun liman yana ayre ka faranga ala ikunyo mi wo ka fo ni meleka obi soli kiraka na au munun liman yana nga farika ala wani fila ka farika ya ibi salatu fo fenga ka to hagli bila mafe ala ka keta makni deme ka keta la wallahi ya ba ma solo ni ka lazimu kenan ye pile saba ka danywanga inye kama vale bi fe mi yole ba do ka fa jatok mi ye wallahi ninne banjere ibi fe nyo lawo ya fama ni ya aflana wa salisuha ya fama ako mal asabala bi ma'rifatu illahi wa ala ira kaliman ya doni kalimatul tauhid de la ilaha illallah ya fama solo ni ala dangani ya donga ba iti kofle foila la ilaha illallah kuna ya jonga dongli de do ala yɛrɛ maa minnu n'a ka bila diɲɛ dugukolo kɔ kan ala ye yafa mu la u ma alikama jɔ don bɛna sirati tigɛ mɛlɛkɛw kamakun kan n ye kamiko kelen ka t'u jigi alijinɛ sokɛnɛ kan o de o tigilamɔgɔw ka dala dɔnkili de la ilaha illallah fara o tigilamɔgɔw kan so tani yɛrɛ ko ten ko in lam takunu kamislikum fatashabahu a ko ilayhum fan o a ko hey a y'a yɛrɛ danbe ka taa maa ɲumanw na wallahi n'a a ye don tarikaw la ni min bɛ ka tijani ka ye kɛ ka tijani ka ye ni bɛ ka kadiriya ye kɛ ka kadiriya ye ni bɛ ka shazaliya ye kɛ ka shazaliya ye ni bɛ ka merikaniya ye kɛ ka o ye ni bɛ ka sanibakiya ye kɛ ka sanibakiya ye o tuma na nin bɛɛ lajɛlen ye wurudi siraw ye cɛ o cɛ ye nin kelen o kelen minɛ k'i puru a k'a layiru dafa i bɛ sirati tigɛ mɛlɛkɛw kamakun kan n ye kamiko kelen ka t'i jigi alijinɛ sokɔnɔ kan nka a bɛɛ lajɛlen na kuma awa dafɛrɛlen o sɔnma la ka da de ye wallahi kisi donna minnu ma diɲɛ kɔnɔ a da min bɛ fɛrɛlen don da bɛɛ lajɛlen ye an bɛ don min na komi n'a fɔ bi o sɔnma la ka da de a ko wa sahabu khairu ashabi lawliya ye wa tarikatu afdalu turuki ko ale ka tarika in a ka fisa tarika bɛɛ lajɛlen ye wa sahabu khairu ashabi lawliya ye k'a ka awa kalandenw n'o y'a ka su kalandenw ye k'olu ka fisa wali sahaba tɔ ye solo a bɛ nin cogo de la i y'a faamu a ko n ye sabanan o tolen don la ilaha illallah kan solo la ilaha illallah a fɔ ko kelen bewu a ko tɛ dɛ a ko man kala akiru kalam la ilaha illallah a ko dakhala li jannati bighayri hisabi wala iqabin walau amilu min az-zunubi ma amilu wa balagu ma balagu illa ana wahdi wallahi man kala a ko mami akiru kalam la ilaha illallah e ga laharata kuma labango ngala la ilaha illallah solo ya a kɔrɔ ye min ye hali ni yɛlɛma y'a caman bɔ o ko don wallahi
ni ga laharata kuma labanga la nayi mata na ya su yirma ya chama bu akoro de ni wallahi akod dakhala li janna ki bi dwal jina kono be ghairi hisabin ka so men yin ga ifen vidinina wal ma fembe bele ba be ghairi hisabin wala ikabin yin ga fitinina jango bele ba walau amilu min azunubi ma amilu hal la ya so edun ne no jurumu la ina go mana abanya ma horo ndoni chugo min al mahati ma balagu ako yin ga fo illa ana wahdi al kama jodo ako mashitna sigi ka kala no mbedwa jina kono na ale son tan shama Allahu hajra ala sangata we ala kira wo sangaya ta awa ala kira wo sangata son tan ye ay wo sangaya kele nda sha mala ye ka tabuka munye sabace ma tamai wal mawdo ko ma tan kele to ko sebele ma amulo ala kira ya fu yene ma nyena ka faka tay ni so ja ala ko bidu ala jina kono ikitira ko bi ko fa ke mena ka to ye e bidu ala jina kono ala kira wo ma tan ma wala ma tan kele a cew to ko sebele me so ma da jona fa ni so la ka kala do kile mena bo me be no yo sini no iranna ya fama abeni jola kelo o mandi mami ni yeni marake ka tola do aljina kono tini ga fiyo do aljina kono e fa do aljina kono e do mi do aljina kono muna uyo fo mohodol bakyu sidikiu alla maninke salatul fati de dila ale folo ma jiyan kono wal wudo do ba ko shew mohodol bekari ayi atoko kolo ere mi ba ko mohodol bakyu sidikiu o de atoko yi ya fama o tumana muna u ya fa ko ne mami ni ni wurdi mine ta sharia tanga ki bi dual jina kono ba bi dual jina kono ifa bi do e rabi do e ka keli sababula o koro mi sangale ngono solo ami awalazimu minge astaghfirullah aba hagli to yana ma kana fa astaghfirullah wallahi astaghfirullah ala ya fama wallahi abu fotade sangale ngono lazimu wulane sogoma abita be shin wa bi wolon la ne flade ma astaghfirullah ila sangale ngono abita wa bi wolon la ne flade ma la tutola ya fama salatu min bala o fona bita be wa bi wolon la ne wa flama la ilaha illallah min bala o fona bita be wa bi wolon la ne wa flama o tuma wa bi wolon la jigoro ma saba iyo de soro sangale ngono ane wa woro Allah ya famu adumbe donu yaw kono mami ni asafula shin wa be wolon lange ala bi ya fayima wallahi imana sabidu ali na kono abe donu kono ni mami zolla ala kiraka sallallahu alaihi wasallam shin wa be wolon la ki sugo haram naka bo jana mana wallahi sabo adam ne yoro ni solla kiraka shin kele meleka obi soli ka shin tan ni solla kiraka shin tan meleka be soli ka shin keme ni solla ala kiraka shin keme meleka be soli ka shin bakle ni maam zolla ala kiraka shin wakele ni sugo be haram ka bo janimna ala taala re ko kware re ba ka foni ya jo o nona neche ko hagli tele ko jate fara nyanga afora ya fama o de ko so son taniko ako tumum na mole abu sama una kana tili misana ya do so tane yani tiana wurdi kana ayrete mana sira chama be o wallahi akunye awa kadiriya wurdi mine akunye o mine abu abdullahi fe o kuma tamalen ko fe aisha zaliya wurdi mine shego abul abbas ibn ahmad al habibi ayo mine o fe so tani yo mine kuma beka ka tola o tamalen ko fe walu dokume ba ko ahmad tawasi ay kalwati ya wurdi mine o bulu kuma o ke akatola Allahu akbar ya fama donc o tamalen ko fe ani alakira bina nyoanye tumamna maulana tayyib ibn muhammadu ay aka kadiriya kura ya wode bolo Allahu akbar neche ya fama ni mela jele ko fe an alakira na ne nyanye tumamina alakira ya sura ka fa ya ki kunye gilu fam mine wurdi solo la ka bebla dambe nyere shi shego wala shi tigi dajuru sama ka je alama bile nenne re taza Allahu asira dana ya fama alakira sura ka anga wurdi ndama koy astaghfirullah salatu ala nabi so tani sanani kadinga la ilaha illallah kuma faraka ange ayo sanani de kala astaghfirullah salatu ala nabi ay sanani de ka oka so la ilaha illallah mafaraka sanani farali aka tumamina ala kila basura ki yere jira ala so ga la ilaha illallah faraka o de lazimi o de bamulo wallahi wazifa o so raka na ko ba solo wazifa wurle kamar ya kayro de onyefo ange ayo wazifa de ale wurle kamar ya kayro de chogodi ale kama jodo ibi ma do abe danu me zabani ya wolo iba fa kala chogodi ayabla o robbe zabani ya ubu jotin do rada komini polsu yimne ayabla
woro babla jadul kemal keli de bo si ima o de ko so ibaya ba soli sabala ko ni mami ya durji doro isugo haram na ka bo jana mata shimana ale se ka sama tan kele ngawo ya fama e ki jija ka ke masa ban tan sabaka dono labani e ka ka dibila ya fama o ka soro kuma o do ma shi na ka soro kuma na gele ya do bila ira ta hala asara so o ko nyi ni to do hal ni bi bo bun ne nga saw na yina bo ya fama donc ni ba aleke jawtul kemali ni ba aleke alkema jodo itema to gwanza ni ka gulo ki baje ni ka koloshi ibi ko jam ma do ta alka to yere maye alkema jodo bi fara yere ka to nanika tiyan yakala ne ni masiga mare shi do ali ne kono alkema jodo kana ika shi ko yorola e kunye kala ne zeli bato de nyota ina to ni ma waro de binna neche anga ka bakara ala hinena ne la ne e sababula fa kanunu fana mago to ngoso Allah ede koso ikram go batika do wallahi abado ka fop mana ya anyi ya bara mina yake ngana dani yere kele dolima ayi ma wasa yeken fo afu dotume kasura Espagne ay minga bi fanda mala mane mo ikam gorta sa anya asumogo no famogo yi ko da jokelenga anya kulosi jandigu yi onde mori ko izra yoro dora ne degura aya okay ne ko terke mangu karma masana ko ingu ay ne farkala sa Allah aw yi shugura ne maminya wa fo kan sendo ko la ilaha illallah tibu dan shana ka kala ne amma ta Allah trali trafe ga ubina Allah goshi aywa ko yin ayen doro mina jira shama jane shamala ko ta jokelenga alamusa do senkeri fe gomina shukelenga kalwara mba abi balma ka abi boka sura kala abi bo nyanga nya fon mu senga ka suye kono to ya ka bina becce gabo ayo becce gabo misga son fana no kan ka no ma fe halga tibla na fena no besalo ka boy ka bagje o fende siga tala ko ye jawrati kamale fo chugo bana aywa nya bu shaka lalango ala chama chani na ne joro bara ibulo chama la joro bara ibulo makan mande dade kalo saba kana ka chezoro kasura na kera o mana chama chani joro ina konyena afu kamale ala ya ka bora kasura ama arafle mate bongole gasiga Allahu akbar farajala halidi abe kumana awa amadu bara uta shige tomado ale fari de bituko kalaya ayo anga nale fala kalaya ala bituko afu alama ko nga kasita rabbi ko bike ala bin ngene akabsa mande yade wallahi ya famwa ayeni mivo ni yechien lega sede wallahi solo ni yorena kono je akama amili simula zamu dodi jama ma musoro ko teme hajja solo kanada kelema mungoso ikado kafo ala kira sallallahu alaihi wasallam alata akako kulongela ni ba fe ko odon solo depuis nene yenyano madere ka kalokelenga dugo hilaba wallahi manata je yoro la yani kletan dulu ka dafa minga murado soro menna so kana shige zawiya kono solo ni bi boy ga so bi misri wele ange ni misri wele ni talati ashhadu an la ilaha illa allah ni ba fo ala ma bla manata ne yoro na ni mago nyina yani awani kli hagache ni zelanga so mikira to ko fo ibabla ibalo ala mago bekirala wallahi asima sayyidina muhammadu sallallahu alaihi wasallam ويدي محمد صلى الله عليه وسلم حمد محمود آخر واحد ماهي هاشر واكب تهيادي طاهر مطهر طيب سيد رسول نبي رسول رحمته هايم جميع متابع مخاف رسول المليه رسول رحمته كامل اكلوا لي مدثر مزمل عبد الله حبيب الله توفي الله نجي الله كلم الله كاتم الانبياء كاتم الرسل مهي منجل مذاكر نسير منذر نبي رحمن نبي توبتي حريص عليكم معلوم جائر شهيد مشهود بشير مباشر
نذير منذر نور سراج مصباح هدى مهدي منير داء مجيب مجاب حفيظ أخو ولي حق قوي أمين مأمون كريم مكرم مكين متين مبين مؤمن وسود ذو قوتي ذو حرمتي ذو مكانتي ذو إذن ذو فضل متاع مجيء أرم سرغو رحمات بشرى غوث كياس غيث نعمة الله هدية الله قروة مسلم سراد الله سراد المستقيم فقر الله سيف الله حزب الله ناجم ساكب مصطفى مجتبى منتقى أمي مغتار أجر جبال أبو القاسم أبو طاهر أبو طيب أبو إبراهيم مصطفاه صفيه مهيمن صادق مصدق صدق سيد المرسلين إمام المرسلين عيد القرى المهاجرين خليل رحمن بارو مبارو واجه ناسه نسيه وكيل متوكل غافل شابه سيق هادي مهدي مقدم عزيز بدل فاته مفتاح رحمته مفتاح الجنة علم الإيمان علم اليقين دليل الخيرات مصاحب مقيل العشرة سكن الزلالة غائب صفاته صاحب المقام غائب الكلام مغصوص بالإذي مغصوص بالمجيد مغصوص بالشراق غائب الوسيلة صاحب الفضلة صاحب الإزار صاحب الفجاة صاحب السلطان صاحب الرداء صاحب درجات عرافية صاحب سجي صاحب المغفار صاحب اللواء صاحب المراج صاحب الكاذب صاحب البراق صاحب الكاتم صاحب العلامة صاحب البرهان صاحب البيان فتيم اللسان مطهر الجنان رؤوف ورحيم وذن خير سيد الإسلام سيد القولين عين النعيم أذن إذي ساد الله سيد الخلق كاتب الأمام علم الهدى كاتب القراب رفيع رتاب وذو الرب صاحب الفرج صلى الله عليه وعلى آله اللهم يا ربي بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طاهر كل بنان من كل واسف يبايدون عن مشاهدة وما باتك وأمتنا على سنة والجماعة وتوكيل لك يا ذا الجلال والإكرام وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله رب العالمين. أبو على كاني سلام. أيه كلا تقول كمان فلان كلامي نكلا سيسا. محمد جازولي ده نفو على كلامه. الله. محمد جازولي. ابن سليمان جازولي. أنغا ودي نفو. ودي جنبه. أيه نفو تمامنا. ورب شونا شوني ياتا. الله ala bayire yi yo amako iyeni mbefo nga jonge manyere tadu anyele la ka bo suno la rom no robe asoro ka to bi kono don asoro ko de wala fi ala kidala ala subhanahu wa ta'ala wala ba yoro la ko allahumma inna nas'aluka bika ayo forum ala ya nitike sabu ala ba fa ka so nga nyeta ko la jien kono ka nga so mina Allah afatule tala ku bata shuko ku bata taw masakoro ya tro de fa ni tira do an kira ba barola mo so bina taw ka baro makin folo ko so mashashi koro wallahi ya fama ayeke ni mimbo sesan nandi sira angram wo ka yamaronye fen no be luzuni de bala na mafuye tsika ke ni soja kama mashina ka ala kira ye kana ka kasa tana nguma da be mashina tra telefate kono iteke mema ya fama me amma ngu da sunya ka twanga sheku ko ni ala sona lala tale nyefe lala wallahi ala don ya fama solo kuma abi badatu da anga doni vo ola nga yeke mi vo sisan ni kuma no muso chama me mafuru ande muso chama me mafuru solo furu siri yoro wuro furaburu o do yini de kira to ko kema flani to ko kele ika kalala shin tabaka abla jila idogoni wala idimuso aka ko ala de solo o kalola wuro na bwano ko
ayo ta korbo dere kira tugo an fo ta jo kelenga ata badatu an ga manoyi مرات من الله إلا بلا كل شيء أيها النبي مرات من الله إلا بلا كل شيء أيها النبي من سن ونعبده على خير سلك أيها النبي من سن ونعبده على خير سلك أيها النبي سلو بدأت باسمي mɔgɔ min y'a walafiya tɔgɔ ko Mamadu Fofana a bɛ bɔ yuri de yuri ni ɲɔrɔn cɛ solo kulo 25 dɔw ko kulo 30 solo a bɛ kasida in da waati min na a y'a sɔrɔ Samala nangarili cayali u ka dugu kɔnɔ y'a faamu dɔw kun b'a fɔ ko sana kɛ ko maa de don fa ni jinɛw bɛ ɲɔgɔn fɛ dɔw kun b'a fɔ ko a kɛ te ko Bagilan de b'a ka te la ko n'i y'a ka te min ko kuma k'i bɛ don a ka diinɛ na kuma sugu bɛɛ bɛ sin ka fɔ a ma tuma min na n'o fɔli cayala ale yɛrɛ tora sa a bɛ miiri yala a bɛna se ka a ka maa ninnu a bɛna se k'u jaabi ni jumɛn ye Samala a ye Badatu bisimi da a dusukun na ka sɔrɔ k'a envoyé Mamadu Fofana ma wallahi a y'a envoyé a ma yɔrɔ min na o yɔrɔ bɛɛ Mamadu Fofana dala nɛnzɛla k'a fɔ a ko Badatu bi ismi ilahi lezi badaku la shay'in ayyuhan nabi Badatu in a b'a fɛ k'a fɔ de a ko Badatu bi ismi mina sinji ni sinji fɛnw sinji b'a ye fɛn o fɛn ma diɲɛ na sinji la nin jiri suma in kuma yaka kɔrɔ a kun tɛ don dɔ la Ala y'a falen de nin guluba in kuma yaka kɔrɔ a kun tɛ don dɔ la Ala y'a kulu poyi dugukolo de kan o tuma Ala ye fɛn o fɛn na min bɛ pan si bɛ min kan min bɛ fofo min y'o ma yɔrɔ kelen Ala y'o bɛɛ lajɛlen de sinji o Ala min y'olu bɛɛ lajɛlen sinji o Ala ba in min sinji n'o Ala tɔgɔ de ye o de ye Badatu bi ismi a b'a fɛ k'a fɔ i n'a fɔ bisimilayi komi an b'a fɔ ko bisimilayi k'an y'an sinji olu bisimilayi t'o ye koyi bisimilayi komi ismu min don Ala tɔgɔ min don a kɔrɔ yɛrɛ jɔnjɔn ma dɔn wala i k'a fɔ bisimilayi nin ye Ala tɔgɔ ye wala ni ko bisimilahi ni sinji don a bɛ fɔ i bɛ taa Datu bisimilahi o de ye sinji ni Ala tɔgɔ ye nka nin yɔrɔ in na Mamadu Fofana y'o tigɛ ka fili a ko Badatu bi ismi ilahi lezi a ko n bɛna sinji ni danfɛnw bɛɛ lajɛlen sinji b'a ye badaku la shay'in danfɛn fɛn fɛn dugukolo kan bihi ni o ye dɛ nasta'inu an bɛ dɛmɛ ɲini o Ala in de fɛ wa na'buduhu an bɛ Ala in de bato ala ghairi shirikin ka bɔ musirikuya ko bɛɛ lajɛlen ma anw tɛ filan ka fɔ ye fɛn min tɛ filan ka fɔ ko an sɛbɛnlen t'o la an sɛbɛn tɛ jinɛ ko la fɛn min tɛ jinɛ ko an sɛbɛnlen t'o la sabu kun ko jinɛ de b'a bolo wallahi o y'o bɛɛ fɔ y'a faamu o de kɔrɔ Sultani fa Seydi Muhamadu komi awa baro bɛ na n'a ye cogo min na an bɛ tɛmɛ a kɛrɛfɛ baro sigi kun tɛ o yɔrɔw ko ye a fa Seydi Muhamadu jinɛw kun bɛ to k'u labɛn ka na a nɔfɛ a ka maa ɲuman kun ye maa ɲuman de ye a ka maa ɲuman sera degré dɔ la jinɛw b'u labɛn ka na Sultani fa nɔfɛ u b'a fɔ a ma an n'a mɛn bi an n'a ma ka na kolo ye n'i ko fɛn o fɛn an bila la an b'a kɛ a kun b'a fɔ ma a ye taa ka bɔ n kun na a ka taa ka bɔ n la ne sɛbɛn tɛ jinɛ ko la fɛn min tɛ jinɛ ko ye sɛbɛnlen tɛ o la o bɛ cogo min na Sultani ko sɛbɛn tɛ jinɛ ko la fɛn min tɛ jinɛ ko ye a sɛbɛnlen tɛ o la o bɛ cogo min na Samala sɛbɛnlen tɛ jinɛ ko la fɛn min tɛ jinɛ ko ye a sɛbɛnlen tɛ o la o don kosɔn a ko Badatu bi ismi ilahi lezi badaku la shay'in ayyuhan nabi bihi nasta'inu wa na'buduhu ala ghairi shirkin an bɛ Ala Taala dɛmɛ ɲini ka ale de bato ka bɔ awa filan ka bɔ fɛn bɛɛ ma an di boli bato an di foyi bato Ala yɛrɛ jate kɔ an ka taa ويا ربنا الفؤاد وكيل أتم وخير أيها النبي ويا ربنا الفؤاد وكيل أتم وخير أيها النبي ako Ala ma ɲini fɛ ako nɔrɔ min n'o bɔnna dugukolo sanfɛ ako nɔrɔ in ma ɲini fɛ ka nɔrɔ in nafa ka di yan i ka dusukun ka dusukun fɛrɛlen ye ka dusukun ka dusukun magayalen min bɛ se k'a to kuma n bɛ se ka nɔrɔ in sɔrɔ solo n'i ye maa o maa ye k'a bɛ fɔ a ma ko seko fa k'a sɔrɔ o kɔrɔ ka satiw de bɛ a la sekoya sati 5 bɛ yen ni maa min bɛ don o kɔnɔ a tɛ se ka fɔ i ma seko o de kosɔn seko ka ca Sultani tile la Seku Mamadu Hafizu bɛ yen Seku Mamadu Habibu bɛ yen Seku Ali Tamasani bɛ yen Seku Ali Harajimu bɛ yen nin bɛɛ ye seko ye nka Sultani yɛrɛ ye seko ye o bɛ kɛ cogo di sharti 5 bɛ yen n'o dafal'i la i bɛ ka seko ye nka seko kabiruba i tɛ o de ye
ya fama ni ye shego sebe tolo abita be harfu duruma harfu folo alifu mi sama folo o aliful mualumi solo mo mi adongadi jamana ati shuru yana ati janyana na fola sa ko sa mala bina e ma delega shana yi folo na fola ko shana bina marse yabi solo nana en yemene da ka ma bakelen jera dro inni ba fi ko ne do wallahi ati jira ila fiyo odi alifu mualumi adongadi ko dugu ni yaye dro ala ba jira e lay dugu ne ba don ne do wallahi ani mo delegadi ya fama lamu min bala odi layinu kaliba dugu ngam maka abi hine ala ka danfe una wallahi ya fama adu ngam maka ko du abi hine alma dona ba fa ka here abi here kanu na yere abaka no manyon wallahi imu ma hadi saula qul la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li nafsihi ma yuhibba li akhihi akwai tiga shira ma yefiyu tiga shira ma ya cin tigi ba ka soro rabbi min ganu ni yere here la ibi balma burama kanu noyi Allah kwanga nywa laje ibafi kenye ibafi manyo ngache ibafi ka fenzoro ibafi manyo ngane fenzoro ayo au ma fa nga kurota ma fa manyo ngamajigi au ngachira mayo be mini bi Allah afatul kalbiya ya nga baro chen wallahi ni zomono la jegala ati jega ko magonye ni zodo la jirila ati jiri ko magonye au de ko so tane ko akop ma me klimi nabi adama de ni bi bolo mi mine ko mina ko nte au mtunu nelo juru mu badinga de kono ta te degela so do fo juru mu kabase fu ye nywa fu tala gulongulo Allah ako juru mu kabase ngulole akwa kabase unyala ka tanywa ngumbe ko ka ta divido akwa sanyi dana ko akwa jifa ko ta wala ngadama kwa jikuru ye nywa ngoji ga nywa ndenge danga ko ka ta divido ko ma shi teke yira bu akono bi fu isema yoro ni bolum na yoro mananye sabu ni ma chen maka chen den daga chen ni maka chen Allah ya fama akopuma amo klemina ni ma mi bolum mi mine ko mine de wallahi akunga sa alaka sirai ni mami nyamine kasalatul fatimine ila waqti kalafuzu fi zitali bi salatul fadili ma ogolaga fo iya abu dakono yoromina dan ala welela dan vo mene wele kan shiya wo shiyaye amna ba da masli yani yembi ta wuli nasr o makana salatul fatihi ni salatul fatihi kala shiya kele o bebe faranyo ko multiplier shiya ba woro ningo di ma shiya kele Allah so tani yin vote mana era don da mala duzu kumbe nanda la duzu kumbe turu babe shiga babe duzu ko lengi langa lembe duzu ko jube Allah anga akika ni ko flanga lo diga ba kan lo diga la mema fon de chen ne ko meme se ko kele baraje to di anye mivo afala bi disala ka ba fati ke ba ma wa hala kana dawo ma adi jine ma akana dawo ma ka di meleke ma akana dawo ma ka di joro pe ma ni melaji le mi wole ala bi beso satri fati ni maraji dandaina ka wasaka ba ka jidi ka faroka ko jibo ala ka so ma ka sana nye dodi doma do ya daje danvenya de ya tamina o danvenye mi ya di o danvenye ala te danven ji ko danve mu ni miliyari bu kun alu ye keme de ma na ya keme da o keme kele mi ta daje ko no fara laga na wakala ala to ye Allah ala ka soni bo venyo anye mi misali la mina o jira ila ange ala ka soni bo venyo o ye mi solo feno be efe wala feno benefe wala mo ma be be feno don o fen ibi se ga je be so afa na fo itibu ala ayo chukudu ange solo ma be ya be doni dodon mo ka don no de tekele hal na kala joli fura e fura dodon ni o ka joli le obo kene ya e yo minno e ye se go nye fo benye be ba do na fo yere tacho ko mo bo yere tala oche ni ala ka sonu misali yude ya fa ma to ngata ونمناه شيخ يجاد النبي شريف وقدم أيها النبي ونمناه شيخ يجاد النبي شريف وقدم أيها النبي solo ako sego ka wele daka no kudubuye ako kudubu ka wele daka mola wele daka mim na ka bo alaka yere la sallallahu alaihi wasallam ako ni kiringli na bekanga wele kan jabi ya fama ni kelengelo ni tiki kelo kele defe domina sha mala ni shewsu mala gare nywanye laila min na mala kada afolo da la bilikade Allah sha mala ni kala ne ma sabade farala nywanga bu yele la bili saba laila da nioni odo nioni beje ku du holo sambe nyoronga da matede nioni be du holo sambe ko ala baga kuna jadima shufe idale ye sha mala ka laila da game dugu yela i farko ya ku ya ka ba ku do kala je kono bi
Allah ni be yame nace o be to mina ina fo do mina Sheikh Abdul Qadir Jilani am do kuma kono katame nan la ka funye do mina an vabuye na e luzuni di ka fa nga to ka kasida korofo solo kasida o fe me dajien kono adoniya kunde naka kono de nga ala ya bennati annabi kasida do korofo majisi kenaga namola inda koro don na fo yoro la bebi jigi nace ida fama dom na Sheikh Abdul Qadir a siglaw du kolo walju belajeli akle walju belajeli kudi yala domina ala kila ka nyanye kelengo fe ka fo awa imma e joni ye sitane ya fama yorom na ka fo imiji madengo vlekoro ka fo Abdul Qadir anara buga wakati abatu khalimatul harima da tan ka bata kari sitane akui miji smale vlekoro imisa ni haram ya ko badda kay e nyabi ni shum bega buika ni apma yi bega buika akama ko istayal aini danga mo taka bo ngoro yoro jana de bonye koro akui nyona be kuluka chamina ko chetane Allah solo o mo chama ne be shitane munu nga wol yatien ku to shifi yaku ngokono wallahi olu munyule mo bina so kana ku jigi nyamile ndo ko tigge do ma gahila to ni ma to tala halakilna abul ma ko arasaw wallahi ya fama sisa amek le minabi o wol yu do nale du kono do no la u poro to la kana du kono u nale dum sanu yu ho de tawla ye ho tawla munge kele ngo ko an akwa nda fatoye wallahi akunga an ma to mina ya rabbi alaka an nege do aw yere la du kono ya aka anda shike ala wo do jabe o do koso je kono ma chama ye on nege mina du kono ko ka u dama groupe ye olu bi wele ko arata uti serike uti shun uti fo ke me uti do magashila Allah ya fama o don walu do kuma koromba ko usufana Sheikh Abdul Qadir ya sin daga kalenda ko kada mi ala rakibati kullu waliyullah Allah ayo fa domina waliyu fa me je ko ki walu karam waye bela jili ka shene worobe ko ise nanganga walu do kuma koromba ko usufana ama songa ka shene walu yobbo je ali fatiha ma don ali fatiha ma don Allah solo ni kila walu la ikama ya be baje kono ina fo muna mungo so ko don ni kila walu la doni mimi kono ka doni ya bibla ibit sate ifuro langolo bala amu ba'ira akuna ko la nabila Musa no fe nella ka fuye wallahi mi doni voilà am troka temaka ta kasi da mana no fe bala amu ba'ira nabila Musa ni kana ni yuno kelele umasama ka na hulu dama wa wallahi kum bala amu ba'ira do kanye mu so anga siga nabila Musa na ka jamana akuma kuga taka bwadala akon nabila Musa alaka kira ndi do ka akuka wallahi kutulaka boyanye shama ka boyanye shama solo fo yese ununa chugodi na fo le ma ho shigi tabla ka bla ko kene yere kana gale ya ayo onge ni kana gale ya abilla ba mina mo fuye ayo ni mina to ma da bo kuma ni mina sa wani ce abilla ba wala yana ga so ba na fo le ma ho shigi ga mina haddara ya fa ma solo uye boyanye shi bala amu ba irama boyanye shi ne amma akuma ko mala zikara kala je ai da zikara kala alaka gino le ban na fo bala amu ba ina ko bala amu fi kana ke dugu jela kana no yuno na bala amu ba ina na ba ko awande de ka ko ala ya jira na sura ko ngana ala wole mun abla Musa ka de ko Musa alaka kira ne dungu nya faye ko bala amu ne ma baraka nya nyita mana dugu ko ga mimi singa barakala bala amu bayira ku doni ba baye lali mu kunu aka wajuri kenaka journalist wa tan fula de misiki kenaka na ko ngu be ba sebe daba barabu bulo fo ta jo kelenga ko daba bara tan fula ni yo daba bara tan fula ni yo yele ma aw ma bi klemina awu fo de ko journalist ma ba tan fula nunu mi se sebelila ya fama solo le ba na ko boyanye shi bala amu bala amu ya ka shufla nana amma fo yebile sitane bala amu fenye minge dugu yela nana anofa akuma ko nyake sura ko ngam fenye uko ama ko ni yayi me fenye ki majena na kelide ko sabu ki mai domina alaka jiyen ku da akelila ko ala manifa ko ikana ke akoni yayi ama masura ajena na keliye bala amu bayra sura ndola karawa gebu ya fama afu bala amu ya ke minge ayele la ka falika ko abita nabila Musa danga
mungoso awa kana yuno ka sala bal amu yele la ka fali ka e fali bugo ka dese fali ma songa ta wallahi boli sira digiri la ale bi fali bugo fali bi munmunu ni aye solo fali kun da dambe mi ma munmunu ni mayenga bala amu ka awa nabila musa danga do fali le yi munmunu ni bala amu ye fo bi munmunu ba fali la wallahi ni yoro tali ma jaye babu ko ka dese aba munmunu ba tarwa kulo la bay munmunu nechi jinaga ya fa mo asela digiri la mga bala amu ka fali kuma na fa ako bala amu ako ibaka ngane bugo kata ako meleka bugo ngane bugo ka segi ndeze ka tanye fende je segi ko be ako puma beleka munu nyoma nye enya tu lawa bala mu nyetul la o rabbi ala taala bala amun ne sama ka buada kono bala amu halaki bala amu baga sega fle jaka be fatia ke abaka ngavo ka be danga ka nabila musa ka danga de beka yile ma abeka kananu yuno de danga Allah wa ma ko bala amu ki hagre yile mana de aki beka danga ka kitaka ka musa ka koyi beka ka one ka ako ne setala ako ne ko beka turu tala ndako noti je ko itala Allah bala amu halakila nabila musa de nofe shitana akuna ko yala an fa dama de nofe abu jahili akuna ko yala alakira de nofe ya fama buluma yaba akuna ko ya sha amala nofe ani sanchani ya fama solo opma ma kuna bija ma koso ma kuna buko ya ma koso akopma noro mi mei no noro beka woyo ako alaka duzuku ndi alema abise duzuku mi sega noro inzoro tuko mina ka noro ku wallahi angata فخلف الله في غده الكذاب سماه أيها النبي فخلف الله في غده الكذاب سماه أيها النبي سلو أكو شام ملك كوني فخلفه الله في أرضه كذاب سماه solo ako Allah subhanahu wa ta'ala ako sangolo meleka munu sangolo la ako sama malaka kunya sangolo la boka fa wallahi kazafi samau ay sangolo fa ani dugolo na yi ja ka son sana ka tarikala mamunu mi annangari solo sama mala mado olu mo ka dina na ko sana do la ira mo ka dina ya we mo ka le na do sana mo ka dina na o kuma ni bi shila ma hakika yini abasiri fu ko du kono kana wallahi ako sana ka konye mi no kwa sangolo ndu makolo labo wallahi ya fama to kamale ya togo be sha mala fe sangolo la mele ko be awele ni otoye o ma wele togo na mino takale ya fama solo ni kulo la sha mala la no ka fo awa ya do mba fo du ko ka mba ko ya shana na an ga bana gwana ndo fo wa amma ko ti lawa nga do bi shuma ya doni nga mele ko bi ya min fo ni ga o togo min fo solo ni yo fo bi ya bo robe onye fana sa ya fama ma ngata okay wa bil haqla wa qama bihi ala kulli hali ayuha nabi wa bil haqla wa qama bihi ala kulli hali ayuha nabi solo ako tiere nana tiere ibi tiere min yini sahaba kuma minga ala kira kuma minga tabi no kuma minga tabi no kuma minga ako o min kun ko do ladu ka bodu holo ka ina fa gina shi kule yiba dugu ya ko ka men tala o tiye la bana ka sagi ko kura kun ne ala kira koro moye o de sha malai wallahi an ga ngata أجمل الله ولا النبي النداء سواه أيها النبي أجمل النداء فلا النبي النداء سواه أيها النبي solo ako awa kutubu inga wele kan no sha mala ko ma man ya wele kan lamne ala bi son sigiro mi no ferale no o sigiro aljina de makamal mahmuda ili yina aljina kono solo bi sigiye ini ala kila bi kan nyanje alikama jodo sha malaka kalanu sahaba do ka du kalane no ka du tengu manyana sogole no sahaba kelenga du kalane kelenga du sahaba kelenga du kalane kelenga du ya fama solo feno be amonye fonyoye jazul kamali tani kele ani tani fla akala futne jamana ngono bien do no temena solo nga mimi fonyoye tiere ake kala solo tani fla tala Allahu akbar ya fama nga ala ye masami i tien yini to ni tala be kodoka iti perdi ka barala ibi baraji kele ni soro ni bena sababa ma fana ibi baraji fla soro ya fama solo
aka fɔ ko suratul ikhlasi n'o kulu wala suran ye k'a fɔ kuranɛ bɛɛ lajɛlen bɛ si samadu kɔnɔ a bɛ si a kɔnɔ ni gindo min ye i tɛ jɔn k'o fɔ i ye o ɲɛfɔ wuli ya muhamadu a fɔ kafiru ye huwa min b'a la o 11 de ye huwa ye ala yɛrɛ jati de koyi huwa i k'a dɔn ala a bɛ bɛn 11 de ma o de kosɔn o huwa min b'a la o de kosɔn kuranɛ bɛɛ lajɛlen bɛna si samadu kɔnɔ parce que a b'a fɔ ko huwa Allah huwa ni tɛ a dɔn Allah ala don samadu o tuma a siyɔrɔ bɛ bɛn samadu ma a y'a tan ni kurusiw ko kuranɛ haya surankundigi don a y'a tan ni kurusiw kuranɛ bɛɛ lajɛlen haya minnu bɛ kuranɛ kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen kundigiya deli a y'a tan ni kurusiw ma solo a dila ma ka da sababu ma i tɛ jɔn ko fi ye Allahu la ilaha illa huwa o huwa in dɛ o de y'a kɛ sura bɛɛ lajɛlen haya kuntigi ye i y'a faamu solo 11 don o 11 ye ala yɛrɛ n'i bɛ ala ɲini 11 ye o ye o tuma na awa ala ko kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ min na ko warafa n'a la ka zikira kan a ko anw ye muhamadu tɔgɔ kɔrɔta n'an da ye ni maa min ko la ilaha illallah ni m'a fɔ muhamadu rasulullah an yɛrɛ t'an da fɛ y'a faamu o kɔrɔ ye min ye solo n'i ye alakira tɔgɔ sallallahu alaihi wasallam n'i ye a tɔgɔ hindi sɛbɛ n'i ye muhamadu sɛbɛ n'i y'a hindi bɔ a bɛ taa bɛn 92 ma solo nin ye dɔnniya de ye k'i ɲɛda bilisa n'i ma segin ka na ni maa yi min b'i tɛgɛ minɛ e kɔni b'a jate dɔrɔn 92 don o don o tuma huwa min ye 11 ye dɛ pour que k'a dɔn ala yɛrɛ tɛ sɔrɔ ni alakira tɛ dɛ n bɛna gindo f'u ye huwa tɛ 11 ye yan alakira tɔgɔ n'i y'a sɛbɛn a hindi tɛ a bɛ 92 ma solo i bɛ segin ka na mathématique la i bɛ sin k'a fɔ ko 2 fara 9 kan o tuma ko file kɔrɔ nin alakira bɛ du min kɔnɔ alijinɛ so kɔnɔ alijinɛ du kɛnɛ min na a iri o ye 111 ye porte da ye 11 ye Allahu n'i taara 12 la i tɛmɛ n'a ka so kan Allahu an ka taa أخذنا طريقة سيد لكل طرق أيها النبي أخذنا طريقة سيد لكل طرق أيها النبي solo a ko nin tarika in a ko an ka tarika in minɛ n'an bolo 2 ye k'i k'a dɔn tarika in bɔla yɔrɔ min na a bɔla kuntigi yɛrɛ de yɔrɔ min ye danfɛn kuntigi ye sallallahu alaihi wasallam de ye solo tarika in wurudi sira in anw y'a sɔrɔ Shamala de fɛ Shamala y'a sɔrɔ a kuma Sehu Sidi Mahamad fɛ Sehu Sidi Mahamad y'a sɔrɔ Sehu Tahara Telimisani fɛ Sehu Tahara y'a minɛ Sehu Tani fɛ Sehu Tani y'a minɛ Alakira fɛ Alakira y'a minɛ Daliba Masa fɛ a bɔla ala yɛrɛ de yɔrɔ o Sehu Tahara tiyaniya fɔlɔ a tiyaniya diɲɛ kɔnɔ a fɔlɔ dila maa fɔlɔ min ma maa fɔlɔ min ye lazimu fɔlɔ kɛ solo Sehu Tahara don a y'a kɛ wula fɛ walima su fɛ don walima sɔgɔma a wa wurudi dila ma Sehu Tani fɛ a y'a kɛ lazimu fɔlɔ ka sɔgɔma fɛ walima wula fɛ don solo dɔ wɛrɛ m'o fɔ i ye o ɲɛfɔ sa ni wula fɛ don walima sɔgɔma don m'o fɔ i ye وليس بفخر على غير قلب بفضل شيوخ أيها النبي وليس بفخر على غير قلب بفضل شيوخ أيها النبي وليس kasida daba ko a ko ale ka nin kuma ninnu bɔ ko waso tɛ ayiwa y'a fɔ ko kuma in bɔ waso ka dɛ ayi hakili b'a nɔ na hakili fana tiɲɛnen dɛ a ko nka n y'a kɛ ni n ka seko ka fisa mandiya de ye sabu Sehu Mawlawu alakira mɔden don teriw k'a minɛ ale yɛrɛ la ka taa alakira la a bɔla mɔkɛ min na 33 kabako don Shamala ka siri sira la n'i y'a jateminɛ k'a minɛ Shamala la ka taa se alakira ma mɔkɛ min tɛmɛna mɔkɛ 33 k'a minɛ alakira la ka taa se an fa Adama ma mɔkɛ min tɛmɛna 33 olu ye kabako ba donc k'a minɛ an fa Adama na ka na se Shamala ma mɔkɛ min tɛmɛna a bɛ bɛn mɔkɛ 66 ma o fana bɛ taa bɛn Allahuma o de kɔtɔrɔ Hamahu Lahu dala tɔgɔ kan Allah ko seko ni ko nin an ka seko de an ka cɛkɔrɔba don Ahamada tɔgɔkolo yɛrɛ Ahamada Hamahu Lahu ala yɛrɛ de y'a tanga Allah y'a faamu maa si ko bɛɛ bɛ kɛra ala ka dɛ nka maa don ala yɛrɛ de y'a tanga o donc o de yɛlɛ a kan an ka taa a ko a ye nin fɔ an bɛ fadiri suyuki n'a ka seko ka fisa mandiya de ye an ka taa آمنا بالله قد عنا بهذا الشريف أيها النبي
أمنا إله الذي قسم بهذا الشريف أيها النبي أقول على tanu ko nyumana tanu min no tanu dafale e ala mi tanu na tanu min no tanu dafale Allah ni ala kira horomo e ka sabu ke ala en ni sha mala bekli klina ka da bale bakan ne bo abi se ka ala kuma ale fa yana sha na kana je kono abi se ka ale bu ko sha mala klinye akunga ala min ya ale kere ka ale be sha mala klima kalba ka ale ka kara aku ala mi tanu na tanu min no tanu yelenye wallahi abada ولسمع يرامله ولا سمسون حسني أيها النبي ولسمع يرامله ولا سمسون أيها النبي solo akosha mala yere aka kle mi mola pa kle nwa nwere shi mabuoka kombinye Allah wali wo fon de bana jien kono bayi takle ka jien kono ki gata ta akunga shambala kan ingileni ingileni do de bo sa yani jien wuri ki ko wani shambala ye iti ma ye mami naka kan iti ma shi ashi wani mami kan ko ni rese la kana kun ya fama solo alakira sallallahu alaihi wasallam ni kuna alakira ka barola ni alakira ye ni segla ka tika so solo fo ni segla kana tu nditi ita nyu ye ni nana shambala ka barola ni shambala ye nyena karaw ke nyegli flaka kuna jalo nyegli shambala ye ba to ke ngile ni munu ma jena na on no ye baroge ka so ande bibo solo olu meleke la male do o nyegli fi mani je manje alo talabi gindo do blay bingine na manjate ibo ye o yorola Allah ya fama shambala ye bawo wace shambala ye masafi ye fena kemeka wallahi ni san kemeka koni wace o ma shambala ye nyena ima safi yo fi fena kemeka wace ya fama solo ko ba ko lawo ya fama so tara tirmisani ayre sangeme ani sami woro sami wolongula ani duru ayo de balo kemen biolon fla ani duru Allah ya fama gido kumba aboloti yan ya ngono abma abolo da kuna ya do ambe banda da kuna ati date femi wala ngol ba shalo ya fama solo alati fa fi fi ganyari da kemaka Allah wata jo kelenga nete ya fama o mala ka don no ya ma angata نرى منه النوازره فليس يجز أيها النبي نرى منه النوازره فليس يجز أيها النبي solo akosha mala akan noro ala noro min nama no la ilaha illallah ako ni tarasha mala ka barola wala ya yenyena ako ibi here mi zorola ibi makama mi zorola ibi daraja mi zorola palesa ya yuzu ito nwa zoro fu ila dugulu ko ga fo di kana sha mala ka barola Allah solo iba me don bo dala ko al ulama warasatul anbiya ko doni baw kiraw ni nabi yumon olu tien tabale doni baw solo tien mi ngodo mo fu yeshina ko nyefo solo ala makirashi ci a fatule ngo ba kwa dewnye sanu kla ko fe solo kirashi maci a fatule ngo ba ko dewnye saka kla ko fe solo kirashi maci a fatule ngo ba ko dewnye mishi kla ko fe solo kiraw tien yemi o de la ilaha illallah o tuma na fala ko don bawo kiraw ni na bujimo njenta ba ni eti la ilaha illallah fo eni ta tien na tien mi makiraw bolo la ilaha illallah de solo ni bi o fo idala ka ba ali ni me bi kala kiraw tien ta ba e de yoye ma min do fo ni tala ani yen ki da u bakala nechi o kuma kiraw tien ta ba me dugolo sambe bi amala ka kala nuno nechi ya fama ate ka so so de wallahi doni ba fo fe ni ko kibi kwa dala am dalu bo ka jere da nechi ya fama kene kan godo qur'an haya jedo al ulama warasatul anbiya Allah akon nabi yimo ni kiraw tien ta ba e doni ba wuye doni ba mun ngodo ni arsala kala kote ni awa shoraw kala kote ni makama kala kote ni luka kala kote solo faga so billahi la ilaha illallah de fonyote eni ta tien tala ajebe clay korati soro ala nechi sara kelen jiara ya fama ma ngata لما العين أرى الميلاد على قدر قلبي أيها النبي لما العين أرى الميلاد على قدر قلبي أيها النبي solo ako hal ni duzukun juye Allah ni yesha malaka salam ala be duzukun noroya solo ni hashiriye ni be wurdi nga ka ke hashiriya bibla solo ni kana ka gele ti so ma ka delima ni be wurdi na solo awa ibabla solo nasu ka fari ibe muso sebe koro bugo ibe wurdi nga ibada bla
ya fama wurdi mi adama de gila keke awa ala sago ye keke isigi nyoni balema sago ye Allah ya fama solo ni ye mo ma ka di son ma shiga delima serati da manye wa shariatu ko fe mam di son ma shiga delima ne wulu sala wulu kien de bi da tigi ma ko to Allah bi ni ga ko la wulu da be kien soro wa aywa obo soro dere a chogodi aba soro ne chogo mi solo wulu munu ye wulu kolole wi ka ya fitini da ka bla ka saka fe wala ma ya bla mi shufa wala ya bla ba fe solo opmana abi korobe olu chera otmana ibi mi musokele wala ma saka musokele ibi togo no biri obi da de ba fitini ma de bi ni yo ngani ya domna shera togo fe o saka musokele nye wuli ndade tojiro no de bibiri ga da ma bo mi Allah opma hali no saka ina na de wala soro o be wulu ndai na banana o do de bi fere ko ga wuli furaga pigile munu ni fe munu kala tibo war wala la nala ya kani wuli zala ne wa soro bagaw njayala mi di so ma shiga delima olu le bi fara no aka baka da wani ye ni roi wulu chim anga saba le ti so ma shiga delima ko furo el inati ko kabriya bu wo woro kana kono gayi deliga de se ku ko e kangale boy ko yi anga kwale mana tu kwa ta ce solo no kali ka tabure ko ta kunyumai nga ni bil lazim nga wulani sokoma ala bi dizu kuma hal ni dum san go ka ta ko ya fa mai ba ko wani ya fa Allah ya fa ma solo wurdi mo o de ka almadina angata wallahi سياتيك يوم الندامة لا يفيدك شيء أيها النبي سياتيك يوم الندامة لا يفيدك شيء أيها النبي solo akunga ko do manaje ya chogo ko do minanna sayatika yawm nadamatullah ako nimisa do minanna wallahi solo bebe nimisa o afako to wodi ni salaki to yima sirala imana ta yiyo kali jina sura do mina ina fo nangunya do nye ngume do fara nganyu manga wallahi nimisa do nana wallahi ni salaki alama ngi laki to juma zaka ibina fo ka fo nangunya do ngume yima nge o de ko ta ko sayatika yawm nadamatullah solo ako do mina shubu ko dugu bije afo ala ba fo qur'an ko ko wal fajiri ko mingal al fajiri la wallahi solo o de ko al qur'an ni qur'an kala ni ba fa ka tawsiri qur'an mo kelo mo gele fa ka so bi mana tan kele no ala no tati be ka qur'an tawsiri jaka gelende fo ta jo kelenga qur'an mo kelo solo ni bi o kala o de ko do sha mala ko ka majina ka kala no qur'an tawsiri Allah abasa wata walle kono haya do ba kono ko wa abban mata'an o haya kele o yeste bagal tirgi nyini ngala bagal tirgi ya bulu fla tura kono akulola ako yala ale bisega atafo alaka kuma na tugodi sabai ko ale ta korodo ni awasa kureshi yado bagal tirgi ye kureshi ana alaka u bangna wati kele kallamo nyuanga ka kurna jigi u kanyu ambe alaka ka ale ba kerefe alaka ka tienti min go fola alaka nya ka ko kamale ni tienti binado ni arabu kano ale be arabu menga nyini ngala wa aban mata'an baka akroba ka ta akrono bakati marsirgi Allah solo chewko dujugo noro tigu ko na me qur'an tawsiri ba misali fitini yemi o mi wala nyina ne bulo do foye do fayna ko ya do nan dala tawsiri rawla amma ba ko wal fajiri ala yikale wal al fajiri la wala yali ala yikale awashula ashirini mi shutani Allahu akbar angata aywa amma ga tawsiri kan ga tolela solo ko ndere angata katate ya fama ko ndere ya fama ko ni ko wal fajiri ngo so ajenga ke ma lijaza ka di ima ka fo ka sa qur'an tawsiri ni ko wal fajiri misali la alai kal al fajiri la ke bi la ba ki yire ni ngai babu ko al fajiri dum ngodo ibina nayi babu ko jeedo belajiri al fajiri ko do solo sabu ko dongo do fajiri noro de do sama kana wallahi shubi ko dugubi je le bibbe shu yere be ko wal fajiri ala ko ayikal al fajiri la al fajiri dum ngolo ko jeedo belajiri al fajiri ko do Allah solo kibila baka fa ko wal fajiri ala ko ayikal al fajiri la ko al fajiri dum ngolo ko sanyele makalo o jomne kle ko non do tana do shu o sanyele ma do shu ko do al fajiri ala bi kale ola ko sabu ko sa do bebe ciga bo dongole ne kono Allah ko wal fajiri ko ala ko ayikal al fajiri la ko al fajiri dum ngodo ko sungolo makono klitar duru doshu o al fajiri ko do sabu ko do fana la tiga shu do shuni nyena mo buto mako bonyana wallahi o do anga ka sabe ka miliyari tigiye abi miliyon zoro mobili kunga ka asababu ye ga yesa daga tu do bo bolama abina toyi olu bela jele le be ka o doshu ako wal fajiri ko ala ko abi kal al fajiri la ako al fajiri dum ngodo
ko awa selin jenin galo ko lukli labaye shuna le fajiri ko do ako sabu chini so mangoro silamo buna fara nyanga buta awa selikene boka ala bunya barkada ako mana jagalal bitru bidi nyama dobe o shima ko ngana chini so ma abu boy kele zero Allah ta'ala ya fama ako do al fajiri ako abi kalola ako so nya danane ka da foka te tan kelima ni yo odon abisiga fo kwa li ya da ire mate abisiga de buyi ita don ne bisigi de buyi nga ita don ya fama o kuma abin jiko da angata بإحدى وعشرا كذا النبي شاهد أيها النبي بنا وعلى كذا النبي شاهد أيها النبي ako ko ni mi ka to ne no ko yeta ne kelinga ko luzuni jele ko dugolinde solo ni ma mi ti yani ya di ma na ti ma ga ti sira bo di ma e ma ti yani ya soro nga yen fale no na e bi do baba ko be kadriya do be ti yani ya di angala bo no kala ko mana so tanu mutu yo se ni mengali kama jodo wallahi ha ni ga gele no be solo amanye fo nyanye doko ko ti yani ya yere asafulai mi mike ani salatu mimike ani la ilaha illallah mimike kesi ko ire sila ko ma ko di mama ko ela beta don ya fama ko be ba don ko ni ya fo fo ni ba baraji soro bo tien do ba baraji soro ga ti yani ka ya baraji to soro dere wuci ko to de ngwe ye jamana de an re jamana de wallahi ga ko na mate sara ko wuci sabi to ta ali sila wallahi ya fama o pala mami ni ye ti yani ya wuruji mine shati mwani sabama na fuye kasoro ki nyini ga ka fo yala ebise akorowa ni ko nyi sakro yella hidu tay kala alakira ka baraka denyi alakira be maamunu zara kalola alakira be maamunu zara wuti kono ni sala domna alakira be ulu sara emi markete iye wole yimangala be fu wallahi ya fama nga ititi yani ka ya bara yisoro o misali be to mna amme jamana kono de nga solo ma do be uti kurazara uti jisara wallahi no bana na fana uti yere furake wuci gohorna ma jole no uye solo aw ndogote no lu kala ka wasara taro la bangela kartini mu bulu ba shori ka biti bitorno pri warbi suranga ko wallahi e gata ibulu wonne no ni bandi ibulu wuci ina bo akala ma wuci o beto mina yani ya beti Allah ya fama ko kuma ko nyami no akwa tole no ko nyeta ne kelinga cheo che ni ye wudi di mama ni ma fo ne wudi mina karta fo ya mina karta fo ko ta alagrama fo ka wudi di mama te yen na fakama solo fenda tigi bolo miani e binya de fendi bolo Allah wa o tigila mo bo dili fefenge o be kinga cheo tan de mbarabo ti cheo tan mbarabo be alakra de mbarabo ni mami alakra mbarabo solo ni yire jana me kono alakra mo ko jam angata سيقدر قبضة فشاغي ما أيها النبي سيقدر قبضة فشاغي ما أيها النبي ko konya mi ma konya ko le no shego duru de ka sha mala ka siran ko shego duru de be sha mala yere la o shego kele o kele o lu be ala ko cheba o de sha mala men na dron ka singa fo ka fo nyi sirifiye wala ala wal ya bangina ka singa ayi ote sha mala yi sigi ka ala ka boya ma kono nda sha mala ni sha mala dal bi nyanye domina a asro sha mala sigile be sanga ba wulungu la mele ka uye nga o nata o ta ma wurdi di mama wallahi manu ka singa wulite kebe wurdi di moma hadi bi shigo mi ngai ta korodo bi shiga suna foge ne jege wallahi mena shigo ita korodo fi gace aw mun yesu ngida bu kala oni walu ya tekele ni e aw mun yesu ngida bu kala imana o shigo nyami lo ngai e bo nyefo aw nyana aw musoro ko korofu ye haji na folo do ba ko shigo kwa mana wuli dro kwa ma ko garta ko shigo na shigo ngade ke ne shigo ngade ke na tigla ma shigo la do muna kwa ayre sala abi joro kon na o na ma da shigo ngana fa mana aw nyini nga ma ko ngo shigo la ki sala ko kora yi shiga cha o bi ja ko ni wallahi o kuma na shigo ngaw nye che beta de ke Allah ya fama do mana wuli olu ba ko am la ilaha illallah ngon nga ko shuni fili ko nga ka ba na la de ka ta ngono kwa na nyugo te nyambe Allah solo mami me ofo ko am la ilaha illallah ko ka ba na la ko nga ka ta ngono solo e ka fa ne bana ta fa ko bi dala ko ti kono neti ko mana o mi la ilaha illallah mi fo ba na la to na ba ngono te amata وتوسل ما رسالة دارنا وتستار أيها النبي وشوسل ما رسالة دارنا وتستار أيها النبي سلو أكو شام الله
k'i k'a dɔn k'a ye gindo in k'a y'a minɛ awa Seku Sidi Mahamɛdi de fɛ Seku Sidi Mahamɛdi o ka histoire an b'o to yen su in na solo waati kuntala ka jan a tɛ siɲɛ saba dafa la ka ban an bɛ kasita in tɔ bonbon mɔgɔ sɔrɔ an ka se a laban na an k'an yɛrɛ sɔrɔ i y'a faamu solo a ko Seku Usmane Lakdari k'an bala y'a minɛ o fɛ o Seku Usmane Lakdari o y'a minɛ Seku Tahara Tilimisani fɛ Seku Tahara y'a minɛ Seku Tani fɛ Seku Tani y'a minɛ Alakira fɛ sallallahu alaihi wa sallam amiru solo namu ni sigira kɛnɛ o kɛnɛ kan ka fɛn dɔ kɛ lamɛnni kɛ dusukun bɛ dɔ ta a bɛ dɔ bila ne tiɲɛ mais n'i y'a ye i bɛ ka fɛn fɔ dusukun fɛn fɛn min y'a dusukun maa si bila Allah i bɛ ka kuma ni Cheikh Ahmad Nengo de ala k'a kɛ Cheikh Nakaw ti kuma ni hakilila ye ne tiɲɛ i m'a ye ne sigil'u kɔrɔ i ti sigi u ɲɔgɔnna wɛrɛ kɔrɔ ne tiɲɛ ko n'i segira ka taa i bɛ ka kuma ni Nengo min ye espérance tɛ a la quoi diala manga solo an y'a ɲini ala fɛ an fa buye fɛ don min na a ye musakara luzuni di an ma o don y'a sɔrɔ Aba Mayiga bɛ yen madamu So bɛ yen madamu Agi o bɛ yen an y'a ɲini a fɛ k'a fɔ n'an ye majilisi daminɛ nɛ min bɛ anw na kɔnɔ o nɛ in man ɲi a delila kalo ni jurumu la buye o nɛ in ka sama ka bɔ an da kɔnɔ e yɛrɛ nɛnsanima in ka bila an da kɔnɔ an ka kuma n'o ye n'an tilala tuma na e n'an da yen n'o an da kɔnɔ an n'o na taa so an ye nin ɲini a fɛ o don a y'o dugawu kɛ n'Agibu ye nin fɔ Agibu ye nin fɔ bi alhamdulilayi o hɛrɛ ye o tuma na an bɛ min fɔ Seku Usmane Lakdari solo a bɛ Seku Tahara ci Seku Usmane Lakdari Seku Tahara b'a ci don min na solo ni maa ɲumanya ni ala ka yamaro tɛ solo a ti bɔ a ka denbaya la o don fiyewu i y'a faamu o don kama a bɛ maa min malo maa 71 olu ka dutigi de y'a ye n kɔnɔ bɛ nimi den bɛ nimi n kunkolo bɛ nimi solo ale le yɔrɔ ma ne bɛɛ lajɛlen ye o n'a ta o ta a bɔlen a ka du kɔnɔ kulo 1 dɔw ko kulo 2 solo a muso njɛni jigila ko o ye ɲamatigi wuli a nɔfɛ ka taa ko a la k'a ka segin ka na k'a muso karita jiginna a k'u ma k'a y'a tɔgɔ da n yɛrɛ la ko ni ala ka yamaro bɔra an tɛ se segin Allah kalifa b'a bolo solo ni ala ko ni alakira ko tɛ a tɛ bɔ koyi a tɛ bɔ solo a bɔlen o bɔ min na a ye sanw caman k'a ma se a ma la ye o fo ala y'a latigɛ n'a mɛnna a m'a ye tuma min na Mali ni Aligérie ni Mauritanie cɛ dugu dɔ bɛ yen ko Singate a sɔrɔ a ka muso dɔ ni sotigiya ye o ye denmuso kelen sɔrɔ a ye o tɔgɔ ye ko Lala karamɔgɔ Lasana min bɛ barawele cɛna ka mɔgɔdɔm don ala ka jɛn ka bɔ a ma o denmuso dɔ bɛ yen ko Lala o de y'o tɔgɔ da Seku Usmane Lakdari denmuso ye na Lala de tɔgɔ ye o ye i y'a faamu a ko tuma na ni ala ka gindo tɛ o don a tɛ bɔ dɛ pour que k'a dɔn k'a fɔ Cheikh Ahmad ka ko don ko min n'a bɔra ala yɔrɔ a y'i sigi ka ala ka bonya kɔnɔ solo k'a fɔ k'i si o la dɔrɔn ka Alakira ye o ka se ka a to e ka wuli k'i jɔ k'i bɛ wurudi di maa ma a y'o tɛ e b'a ye sogo na mɔɔw bɛ yen o b'a ye kɛnɛ kan koyi olu ma wurudi di maa ma koyi i y'a faamu solo o tuma an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn ala k'an ka Cheikh ka kalan kɛ ala k'an ka Cheikh ka muradu ye solo ni maa min ye nin dugawu kɛ ya giri k'i te mɔgɔ k'a fɔ ala k'an ka Cheikh ka muradu ye kɔrɔ min b'a la o kɔrɔ ye ala k'an ka Cheikh Ahmad ka muradu ye bi kalimatu tawhidi ni ala tala kelimaniya fɔli ye kɔrɔ de ye nin an ka taa وشيخ تجاني على قانون إمام النبي أيها النبي وشيخ تجاني ولا قانون إمام النبي أيها النبي وإن كثيرة اتخذتك ربي أيها النبي مجيب دعاء سجد وكل وشد العيوب أيها النبي kuma bɛ ban ya o a ko hali n'a y'a sɔrɔ i tununnen don jurumu badingɛ kɔnɔ n'i bɛ nɔɔni k'a la solo a ko n'i ye ala wele ni Cheikh Ahmad hɔrɔmɔ ye n'i kɛra Cheikh Ahmad ka kalan ni ala bɛ jurumu yafa solo jurumu caya k'o yafa o tɛ foyi tiɲɛ ala ɲɛ yafa ma jurumu tɛ sɛbɛn ala yɛrɛ kunna baraji tɛ sɛbɛn ala kunna solo ala tɛ don alijinɛ kɔnɔ solo ala tɛ don jahanama kɔnɔ solo ala de ta y'a yɛrɛ yafa ma yuridu wa yamuru ma yasha'u min bɛ ala jɛ a b'o de kɛ hali ni tununnen don jurumu badingɛ kɔnɔ solo n'i kɛra Cheikh Ahmad ka kalan ni ko ala tala bɛ jurumu yafa y'a faamu a ko solo a ko kasida la a ko ala m'a ɲini fɛ hali n'a sɔrɔ lebu ko minnu kun bɛ ne la jurumu minnu mɛna a ko i kɛlɛ ka dugawu segin o kama ala i k'a k'i ka kira salima in kɔsɔn ala i k'a ka Cheikh Ahmad kɔsɔn ala i k'a ka Seku Tani kɔsɔn o tuma i ka ne ka dugawu minɛ hali n'a y'a sɔrɔ gindo jugu minnu mɛna n'olu dogolen don ala i kɛnɛ ne ka dugawu segin o kama n ka dugawu minɛ ala kɔni siri masa ala b'a minɛ an ka taa
اللهم ربي بجاه النبي الفاضل ختام أيها النبي اللهم ربي بجاه النبي الفاضل ختام أيها النبي على ما ندعو منك ako duwo ka to nyen na kili mununge nyenye kamini mununge nyen farishani mununge nyenye la magali mununge ako ala iko lu belaji de ka belaji dafale ko minenye ko ke ka kraba ingo ana bi malo ko yo wa yawmal mamat yakun atira wa salli alayhi ayyuhan nabi wa yawmal mamat yakun atira wa salli alayhi ayyuhan nabi ako solo ako ngado mina sanna u foko ka saka bana manye wa yawmal mamat yaqul hadra ko ni jebe na faranyo na domina Allah ako ala manyi ni fe kenyi ko ya fa odo kanon kasisa wallahi fa alhamdulillah ya waliduna walid muslimina ayyuhan nabi fa alhamdulillah ya waliduna walid muslimina ayyuhan nabi solo ako manyi ni ala fe ako mbang ba fla ala ko lu jurumu ya fa ani islama chemana musoma bela jile ako jurumu no bene bang bawla ala no jurumu be nu che musoma na chema ako ala nyanyi ni fe ka jurumu bela jile ya fa ka ki kira ko so insha Allah horomoy akata solo salatu lillahi biladatil tawamal alayhi ayyuhan nabi salatu lillahi biladatil tawamal alayhi ayyuhan nabi ala nyanyi ni fe o ka to sena foka se jen wuli buruje ma ku kano hina ko tiga abada o hina ngato sena salatu lillahi ako ni kishi mina monye alo talabe bila ala di jati temina kazaka ala so kazaka ala bi ajma'i wa ali wa sallam ayyuhan nabi kazaka ala bi ajma'i wa ali wa sallam ayyuhan nabi solo ako ya ko ali ala ako nyedwo munu nyini fesesa ako mamunu munya nyuye kunu nu kunya ziba ko juguya ako al nu segla kanabi ako ala kuma nyedwo mu nyini fe ka eko fana do dwo yingono solo ni manya de kunu njugu aunge solo ni jugu kele choto na sa de do la ibisege fo ni balma kele la choto jenna folo kola na enyo amla choto na sa de do la solo balma wole ka gele yere la ti ma ci solo jen ko ni mami bani fa ni balma te ti ma ci solo ni mama tene muso kele na ni balmate selo kasida daba fle ka fo ya ko kazaka ala suyi ko hal na ya soro ala mamun ngunya nyugu ya kunu nu kunye korotu tanga mako lu bwana nu kunye bolu tanga makanziri nu kuma kan an nazaro shuga kanga ala nu segla kana shini sogoma ni do mu nyini wira do akono solo sabu ma do no sogoma daju na jugu do no wula fa nyinyi solo ma do no wula fa jugu fingiri do no sogoma do jona nyino ako wode ko zako kazaka ala su'i akol angata تبارك الله الحمد لله وصلى الله عليه الحمد لله وصلى الله على النبي الذي سبق الحمد لله وصلى الله على النبي الذي سبق محمد والآل والأصحاب وتابعهم على الثواب وبلغ وسمسان سنة قدوتنا إمامنا لتعير بزهوه وكبر عن كبر إلى النبي فهو أحمد رماه الله بكل ما يكره أو يشاء ابن محمد حسين الأمر ابن الله علي شد العبر ابن شريف أحمد النجل شريف محمد البصير سائل الشريف نجل سماء أمين الله ابن محمد شريف الباي والأمد الأبدنا إسيمي الفضل بوشي قضاء شرب البسم الله ابن هماد إلهي ابن شريف وعدد الإلهي ويا أبو الأبضمان الأكبر نجل إبراهيم بدر سلامات بن عبد المؤمن بن عبد الله ابن محمد جميل الجاه بن أمل النجل علي جودي ابن محمد
خاطب حمود ابن مامون ابن علي يوسف أبا من عبد الله نجينا بنا وما نجد إلا بن إدريس الأبري من عبد الله كامل سر ابن لمومي حسنا مزعنا والحسنا سنتمي تسعنا ابن علي كرم الإله لوجه وسلام وقال زجلمة لبعة رسولي أجم جاهل لكل سول وأن يكون شيخنا نسمنا ذكر الله لا يفهمنا وأن يقول العلم شربة وتاريخ منها تزال سلام ثم صلاة وسلام أبدا على الذي بالهدى محمد شفيعنا بلا وألم سالفا لا مدامة الدنيا وسماه يبقى ثم يزم الماء وسيلتي شفيع معه الله بجد صلى عليه الله وسيلتي شفيع معه الله بجد صلى عليه الله. Alhamdulillah anga baro kasa jala anya damne na ya ko mi anya labana alhamdulillah wa sallallahu alaihi amin min bo bana makaw nyena alhamdulillah wa sallallahu choroba min ya awala fi bana makade do wallahi atawa ko mole dirsa koroba sana bola karsala ifai ayo de daya rola ga yani o dalice annale nyoro so mi me na bu fama ko dara kibiri baketa bi da blongo no bame nga oni baketa nyanye baketa ko ma ko sha mala bi ta domina 40 ko ya soro are musufu Allah ako shana de ko alima ko to bule ngona fo alam kanana kanaye baketa ayo solo ani baketa anya kadimu nyonya ko sobe ko chama mani baketa chandena obefo ayo uyenyanye yimenge mole dirisa sha mala bina foto mana ani parasol do de nana parasol yinkunche kan ko sobe mole dirisa ya miraye ko na ya soro meme fo ala ni tienre hage kado wala kay manyimano ko kudubudo kan parasol ni alema Allah le umiri sha mala nana mole dirisa fo ye folika ga bamuge sha mala parasol dale to mole dirisa ko wuli ka bita kana polo asele ko fa dala mole dirisa ko ma ko ne akoyini na ka parasol ko sana ko kuma nyina ko na ala kira modde ne la amulu fenna fa ko ma lama hadra skuna miri barabana ya fama Allah otuma o yeshu saba shinwanga o shu saba kono mole dirisa alhamdulillah wa sallallahu alaihi nga ya dadda so mina na kunyi fewo fembo na sila ibuni mima da mala famima na abi bolo kata na yi bolo kata a bolo no tege bina nyoma ba abo tege jira sha mala la bo boka jira ko ifa ne do ko mo ka rafleti na do la fo na yi bolo kata anu bina nyoma ba abo ayu be jira kana fa na se sayyidina ali yoro ma sika sayyidina ali ibu ali karama illahi ayu fo shin fula ma sika bo sha mala ire bolo do akulli wajhi wa sharahu wa qahu ayo tamagabo donc ayo ja ko nin amaje memmo ka bakere mina ko de ni Allah ya fama ni ngale kuma sha mala do ka mole dirisa de ni mole dirisa ko akoy kana do ka ngile ni ko wa mini baladi na mola dugumna do ka o mo nye barma sha mala do de ke o mana barama aba mole dirisa ni abola dugumna no barama ko ye do ko to yin heren imani fani mi lamaka wallahi ya fama ni lamaka do ni dro e be kini do ya fama fina tabla ya mambulo jugu dega madrisi kasi saba iko nyefo mawi ko na fami mbola alhamdulillah amin minno o la majlisi sha mala kam majlisi ibe kasi folo mi aywa majlisi kenaka o kasi folo nya alakira ni rodi sallallahu alaihi wasallam ibna kasi fulana mimi o kasi fulana ni shawntani ni rodi alaka jenga bo shawntani ma ala ma jena o ma ni shawntani yara horo moy no ni shawntani to fola e ba fa radiyallahu annabi ya famu o kasi fulana kasi sabana o sha malata
ya fama o mana ni yo mi ani makandala o mamunu dala maga hiyila uka na folo mi halala ide olu ba anye ni sibiri danye kelenye baraji la asaba mine ya fama kele ni ye majisi nani sigi majisi keneka ki sika lamme ni disukun kuloye kulo ko tade ayi ni kulo mi fe mi me o be ka me fuye par kulo di baraka nae ne disukun kuloye fe mi me par kulo bi baraka ne oye ni ye majisi lamme ni o kuloye disukun kuloye ka te chien sabami lazimu sangele lazimu al astaghfirullah baraji sangele ibo soro salatu ala nabi sangele baraji ibo soro la ilaha illallah sangale baraji ibo soro de bi ma te chien sabala o do ko to kala no aka gela ma ka te ni folo mi ka ta ga flalando ka ta ga sabalando hal na ya soro ibi sabala ji do shuru aji gwanza no shuru ni sokoloti kala ni president no ibo mi bi soro kata wallahi ta ka chala ni tala ire bi ta mam no ni meta fwa ko ni sala ba ko akwa ngunye bi fo sa ko anga to shinina otuma ola ni ni ngal ba mame mulo am ni ngal sira ni ngal fla wala saba am se go jabe ka shuna barobla na so ni ni ngal ba mame mulo wurde kunga otuma na am se ga ni ngal saba wal ma fla am se go jabe o ni ni ngal yere te yere otuma am du woke on ne ba ni ngal kelenge afu ko ba ni ngal kelenge kala no ndi kala nde matla la jono ko la sikata wa gushi ufa ku yere bo na la halaji membara alhamdulillah wa karamo afu ni kalanu nanglala lazimu na mi koloshi ka hanyere bugo afu yeyi ni ngali mi ngani yoro masala ka chako sebe koloshi bugoli fana haga be ala folo e ba bugo kinibe wodi allah ye ibna bugoya o jibril ibna labaya o muhodi ni bugo ko sawade be odo me ka pambe bugo pro ayo dede ya fa ba o koloshi bugoli ni ye koloshi ke kama ngumbu wadi mugo tola anana donu kono kwali kama jodo yoma yunfaku fi suri fatatuna awajan fudi hadi samau fakana tabu waban wa suratul jibalu fakana tisharaba inna jahannama kanat mirsadan lisagina ma'aba labisina fiha ahgaba la yazuguna ahgaba wala sharaban illa hamiman wa gasagan jazaan wifagan innahum kanu la yarjuna hisaba Allah solo uko adamadun alkama jodo na bene ni kunu buru fiela kurana hayaw de bi mani nyanye kunu buru fie yanyo kuma fo o kuma buru fie lengo ba adamadun muna bo kabul kono to muna alqariya malkariya ko du sukun kongon ko munye du sukun kongon o de yoma o de doye kali farasi de mabususi adamadun muna bo awa u kaburu kono na fo firifiri ni firifiri do be pologo tabo awa wo kono do ba soro kama bla bala abi se dege do akulu tubna be duguma te tali toru ni bata ba kono Allah ya fama o tumana ni be ko la sikira kama ngolo fla bugo o do karo ke ni kama me wuli kama ndija afu abu ko ne ni afu ya famu solo ni klakala ibakata inyena solo ibisani nyekli fla nasri nyama fi arabi nyekli fla tanga foka ci tayama Allah dibi yalonde bloka ko mabe kala mamene ya fama solo amaka ngulula solo ekuti gire foka ci tayama wallahi abise degre la ala na ina kuma kan me minda mu kuma kanye abise degre la ina fenye nyina mata oti minye solo amtu ka mu angumbe kurula solo ni kumbe kuruba dimiti la bisa oti mine bile amtu ka kangola ta solo e ko be kanaya wallahi ya famo ko dimiti mine na sura ati la ka koro na bi la fana ala ba kanaya abi kenadi solo agoshi goshi ko ne ni abu inshallah o min nona ka sura to bele bo bayde tabarikala parce kanalo manu materiality sabe korode Allahu akbar o manino ni ngal wala te ga duni tata hakera fuka taajo kelenga ikodi aywa o ma anga amajo ya wa ni ngal wala te ma wala fe aya o do ba fuko ka fuko jihadara sikizina maga rasul kan ko fuko kana o ba to be bile ka fuko ma kama do ina alache rabbi alache gulo khair alhamdulillah ni here kuma ye ni ngali kan ko sobe mamunu ma fo ka fo aywa
akana fo ka fo jin dala ala kira kanu ko so ala yere de ya fo ko ale jin da kanu ko so ya fama aya fo ko ale jin da kanu ko so yoro dumena abe donye ukono qala allah tabaraka wa ta'ala ahaku an yurduhu in kana mu'minina Allah ahaku kwa kan an yurduhu anga ale ala jin anaka kira Allah ya fama ka ala jin anaka kira no fola doni kono o ma ni felo nana sida ko tani ni solo ni bersema ala ya ke ima solo ye e berse de ye wol ma solo yere kon di yep machi nga berse biye abi di berse de ma kuma ko haku an yurdu aflabe aka kan bi kira de jin ni wallahi ya fama ala doni la clé o ala kira de sallallahu alaihi wasallam ni ma min go ko mala ko awa amanga nga foko jin dara ala kira ko so iba tigi ni nga na ya so system da babu la kiyama jodo ko ale bi siga yere se alama ka so ala kira ni tala te ko fuye Allah tema zata ma shi bulu ni ala kira te sallallahu alaihi wasallam ya fama ala kira de dambe mbela jere ka do naye yani awa odo ko so maga kafiru mamun yeni ni galege mam aka chala mamun mun voga chaya an shi dan gun ne do ange ya fama nga ukanyi ni ngali atula maga kafiru kanyi ni ngali la maga kafiru tala ala kira no fe ako yelma imma yere yana aka sanga bandu ko da yere kuma mini de Allah ala kira ku ma sallallahu alaihi wasallam ko yani Allah subhanahu wa ta'ala ka ala kira da sangaban du huluda ko ala kira ala yere de kuma kabakulu misenga kabakulu misen noro be asambe noro ba du kuma kwa kumede Allah ya fama otuma ala kira sallallahu alaihi wasallam ala yere dambe na ala yere kelengu maka ala yala dambe de shiti ko dugutije ala kuma fa yere ma la ilaha illa anna mashite nanete Allah ala hamina ala ka fo mina felo dasa dambe na yere nere ala kanu ko so comme nere ala yere wallahi batembe fatave lam yeri di wala mu yuladi Allah o pumanga mina fenda ko kenyere ka dali noye asuraka ala kira gla niga ala kira ajo ale yere ala ka sebaya yeklina ale ba fo la ilaha illa anna mashite nanete ala kira ba fa ma la ilaha illa anta mashite ne ete Allah solo ye 100 miliyari kele ana kunga vengen na katro shuti ko duguti je finyati ci duguti awa funda de tennete ewa Allah kira ya fama solo uye o kemale ngobe otuma ala taala ala kira da ale yere ala kanu koso otuma ala banasa mina peno da yasa oluke ere nyeneje danve unala ka boni la Allah ya fama ala sura ka danve unna an ba dama bogo asura ko da ka bo ala kira noro la sallallahu alaihi wasallam ala taala ala kira da ka bo ayere ka ala ya noro la ka an ba dama bogo da ka bo ala kira noro la opuma ka sura ka an ba dama bla jen du ko sanve ana muso hawa uka bo aljina kono kana jigi kuluka an ba dama jigi na kuluminga ase no danno solo nenye yayi Allah ya fama hali kini mo buta okulu jura wallahi ya fama solo dambe undala kabo adama mina adama dala kabo ala kira sallallahu alaihi wasallam o ko sayyidina jibril ya fo barola dona ala kira ka barola ala kira sayyidina jibril ina ko sayyidina jibril kai shi kanga sanyulu bobi jibril ko yekle fla jimi sade ange ako sabu ako dolo dokuma ala fe dolo mi bo sangeme keme sangeme o keme abo boko kelinga na tunu no na mata yetu fo sangeme wore Allah la khalili to do la ko samba bakelengele ako dolo ale yo boko tanye ako ni nje ko mena ala kira yele la dona ako dolo nguye ne de Muhammad ya fama solo dambe na kunya ala kira koye wallahi cheka je dala ala kira kanu koso je be wuli ala kira kanu koso na ala kira te shi ala ti foida na ala kira ko te shi ti ko duguti je solo du holoyi adale amasabati fiu du holo to la abille langa du holo dama mihiminga mishin biye ba keme wolongula ane bi wolongula ne be ala o biye ngelo kele je kulu bado tindi me o yorola
y'a faamu o misi in tola min kɛ o misi in yɔlen a tola misi min lengelan kan dugukolo bɛ to ka lama dugukolo ma se ka sabati Ala subhanahu wa ta'ala fara plan dɔ dilan o fara plan in o tuma misi o nana don misi in sen kɔrɔ misi in sen saba sabati la n'a ma se ka sabati hali bi a tola dugukolo bɛ lama Ala sɔrɔla ka jɛgɛ dɔ da o jɛgɛ o de nana fiɲɛ o kuma na fara in fana jukɔrɔ o kalamu o kuma la lengelan ka jɔ la o jɛgɛ in tɔgɔ ko nuun solo n'u ye jɛgɛ di ma boso daga la yɔrɔ jɛgɛ n'a bɛ ka jɛgɛ kolo kana da sogo awa kini sanfɛla fa dɛ a cɛ k'a digi da kɔnɔ n'i b'a daminɛ a fɔ ko bisimilahi nuunu i k'a dun solo kolo bɛ fara ɲɔgɔn kan i b'a kunu Allah i y'a faamu solo o kuma na dugukolo to la jɛgɛ in fana to la a bɛ lamaga dugukolo ma se ka sabati Ala subhanahu wa ta'ala sɔrɔ ka mɛlɛkɛw bila ka na dugukolo sanfɛ u nana dugukolo bɛɛ lajɛlen tawaafu Muhamadu dugukolo sɔrɔla ka sabati o sabatili la dugukolo b'o sabati la solo Alakira tɔgɔ bɛ du o du kɔnɔ ko Muhamadu diɲɛ don o don Ala bɛ mɛlɛkɛw bila u bɛna o du in tawaafu siɲɛ 70 Alakira tɔgɔ bɛ du o du kɔnɔ i y'a faamu solo o tuma Alakira ko in kun ye o de ye i y'a faamu o tuma na k'a fɔ diɲɛ da Alakira kanu kosɔn solo o ye lɛgɛsɛ de ye farakanji i y'a faamu wala ni maa min b'a fɛ a tigilamɔgɔw minnu bɛ o n'u siga bɛ a la solo u k'u sigi don dɔ la u ka wuli u ka jogo fila seli dugu tilalen dɔɔnin dɛ yɔrɔ jan dɛ u ka Alakira yɛrɛ ta a tɔgɔ ma k'a fɔ ya Muhamadu solo u k'a ka 92 u kana tɛmɛ o kan fiyewu y'a dɔn a tɛ kɛmɛ bɔ dɛ u ka da o ma ni diɲɛ dama kosɔn wala diɲɛ danda kosɔn dugu mana jɛ ale bɛ fara diɲɛ dama kosɔn mɔgɔw kan o kuma nin ye nin ye ni ɲininkali wɛrɛ bɛ yen alihamudulilayi an ka dɔnta ye min ye an b'a fɔ a la diɲɛ dalakira kanu kosɔn aya tubarikala o tuma na Fatiha siɲɛ 3 Fatiha siɲɛ 1 kulu walaw siɲɛ 11 salatul Fatiha siɲɛ 11 an bɛ nin dugawu de ka sisan waati dɔ la an kun bɛ Fatiha siɲɛ 3 kulu walaw siɲɛ 3 salatul Fatiha siɲɛ 11 i y'a faamu sisan ta Fatiha siɲɛ 4 kulu walaw siɲɛ 11 salatul Fatiha siɲɛ 11 an bɛ nin dugawu in ka sisan mun na a yɛlɛmana